chicos, el día de hoy vamos a estar contando historias de terror en la fogata. Vamos a estar contando historias de terror en la fogata. Empecemos con una muy conocida. La cabra en el columpio. La cabra del columpio muchos la conocen. Pero para los que no sepan, contexto. Es una cabra en un columpio. Dije vaca o cabra. Cabra en el columpio. ¿Qué dicen acá? No mamen, entré un servidor solo para ingleses. No mamen. Ahí los vecinos tienen alta mansión y yo viviendo en esa cabaña. Espero que la muñeca no se mueva de ahí. Bueno, esto le pasó a alguien que no soy yo, pero la contaré como si me hubiera pasado a mí. Una vez yo fui a la casa de mi abuelo. A la casa de mi abuelo, que vive en el campo. Tenía animales como cabras, vacas, pollos, gallinas y todo eso. Hasta que un día, creo que se alejaron, se fueron al bosque y encontraron un muñeco vudú así. Y después cuando se hizo noche hice un campamento como estoy acá. Acá estoy. Hice un campamento con las tiendas esas de acampar. Me pregunto por qué no fueron a dormir con el abuelo. ¿Solo había una cama? Creo que sí. Bueno, después yo tenía ganas de hacer pichí. Y después de eso vi que una cabra, que algo se estaba columpiando en un columpio. Yo pensé que era uno de mis amigos que se estaba columpiando para desestresarse. Pero al final, no. Mentira. ¿Qué? No quieras deseo. Ok. ¿Ah? Está. ¿Saben qué significa eso? Más videos para el canal. Bueno. Después empezó a escuchar gritos de animales que sufrían. No mames, se escuchó algo. ¿Qué se escuchó? ¿Qué se escuchó, güey? ¡No mames! Bueno. Después de escuchar eso, vio que era una cabra. Yo me asusté mucho, así que fui a avisar a los demás a mis demás compañeros. Y después no sé qué pasó. Y ahora les voy a contar el día que mi abuelo se topó con esa cabra. Cabra de dos patas. Esa cabra de dos patas. Un día mi abuelo estaba en su casa solo. Hasta que un día escuchó la voz de la abuela que decía: Pancho, Pancho, ábreme la puerta que hace mucho frío. Le dijo: no soy un Pancho, así que chao. Nada, eso no pasó. Lo que pasó es que básicamente se asomó por la ventana y vio que estaba la cabra ahí. Y no sé qué pasó. Es la historia de la cabra. Llegó el momento de una historia corta, porque ya esto estuvo muy largo. Bueno, vamos a apagar esto, ya que ya se hizo el día. Estamos de mañana. ¿Cuánto tiempo me estoy contando la historia? Pero eso no importa. Esto lo contaré como si también me hubiera pasado a mí. Un día, yo era alguien muy investigador, o sea, que estaba investigando nuevos lugares. Explorador, básicamente. Y después de ser explorador, pues... Después de ser explorador,
O sea, seguía explorando. Pero hasta que un día exploré una montaña que era de nieve. O sea, ¿vieron esas montañas que tienen nieve como el monte Everest? Básicamente, no estaban escalando el monte Everest, era una montaña menos grande. Hasta que en la punta se encontró un lugar donde había una hamaca y había un señor que decía, ayuda, la hamaca. Se escuchó, güey, no mames. Pausé porque venía alguien. Acá estaba. Así que me decía, ayuda a la hamaca. Intenté sacarlo de todas las maneras, pero nada. Hasta que el hombre se convirtió en una cosa toda rara y me empezó a perseguir. Y yo, de tanto miedo que tenía, me tiré desde la montaña. Y tuve la caída más larga de toda mi vida, que ningún cara de Teletubby puede soportar. No se crean, no tengo cara de Teletubby. Después de eso dejé de ser explorador y me dediqué a otras cosas, como a subir videos. Pero obviamente eso es lo que hago acá en Uruguay, no es lo que hizo la historia. Bueno, vamos con la tercera y última historia de este video. Esta se llama... ¿Cómo se llamaba? A ver... No mames, güey. Bueno, les voy a contar la historia de Jeff the Killer. Muchos conocerán a este creepypasta. Un niño que... Había unos niños que le hacían bullying a alguien llamado Jeff. De su nombre, Jeff the Killer. Significa... Es como en Minecraft. Cuando escribís barra kill, listo. Bueno, Jeff sufría de mucho bullying. Cada día más bullying y más bullying. Hasta que un día lo quemaron o algo así. Y no sé. Después la alma de Jeff vivió en un psicópata. Y se vengó de los niños que le hacían bullying, partiéndolos en trocitos. Ya sé que Jeff es un creepypasta muy reconocido y uno de los que a mí más me gustan. Pero, lastimosamente, el video acaba hoy. Ahora. Obviamente va a acabar hoy. Yo me largo. Así que, espero que les haya gustado la historia de terror. Nos vemos hasta la próxima. Chau.